Agicemania na gikundi gia atongoria matiganite kuma Laikipia ithwiro gwake mucii mwena wa Karen, munini wa President William Ruto ni ateteire ngwataniro yake na atongoria a ciama cia ANC na Ford Kenya, akiuga urumwe wao ni wa kunyitithania bururi. Musalia Mudavadi na kundi lake la ANC, Mheshimiwa Moses Wetangula na kundi lake la Ford Kenya wameungana na sisi UDA katika kupanga umoja ya Wakenya. Ruto ni akomithetie kiriu gitenesha maira thugundwo niguo kunina hinya wa Musalia Mudavadi mwana wa ithwiro ria bururi kuria akoragwo na uge munene. Hizi chama zinatengenezwa saa hizi kwa sababu wako na njama ya kujaribu kugawanya Wakenya ndio watu wachache waendelee kuwa na usemi. Mtu kutuambia na sisi ati turudi kwake na watu wote wanamtoroka, si hiyo ni kucheza na sisi? Atongoria aya aria marehetwo ni mubunge wa Laikipia Ketu wa Ruguru moigite marehanda thutha wa munini wa president ni undu wa kumwihoka thafarini ya gwetha kihonia kia gutura kia ugitiri kaunti-ini ya Laikipia. Tunataka tulirudishiwe NPR wetu wale wamekuwa Laikipia, kwa sababu hao ndio watasaidia, na ndio sababu wale ambao hawataki shida ya Laikipia itatuliwe, hawataki shida ya Turkana itatuliwe, hawataki shida ya Baringo na Samburu na Elgeyo Marakwet ya usalama itatuliwe. Wakati tulikuwa tunatafuta serikali 2017, siku ile tulikuwa Ngenia, sisi hatukuona mtu ya kitendawili. Kulikuwa ni Uhuru na Ruto, yangu 10 na ya ndugu yangu 10. Ruto acemanĩtie na atongoria aya rĩrĩ erĩgĩrĩirwo gũtwara kambĩini cia rita rĩa mbere kaunti-inĩ ya Naikuru kuma manyitane na atongoria ANC na Ford Kenya. Meharĩrĩria ma mũcemanio ũcio matafanĩtio ni atongoria matiganĩte arĩa mamũnyitaga mbaru. Mimi nataka kualika hata wale walikuwa wamepotea kidogo ama walikuwa nafikiria kwenda kwa vyama vingine, kesho waje wajisikize wenyewe, wasikie sera za serikali ambayo inakuja, sera za bottom up, sera za uchumi bora. Na mumera kwa wige nigetha muke muigue vision ciao, agenda ciao na sera ciao iria magakorwo magitwenderia ni undu wa haria August mweri 9. Nyumba ino ya UDA ya Ruto na Mudavadi na Weta nene na muno makeria andu ne moka tumaeke bathi oikaro ne tukomuhe no nyingi mutigari ukemucereirwo mutuika no munyitire cuma ne mukonoga. Thutha wa mũcemanio wa Naikuru makaroria kambĩini cia mwena wa ithwiro ria bururi na matirihere kiumia kaunti-inĩ ya Kiambu muthenya wa Jumamothi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.